Huria na dihaholongi Tuhata Yesus Kristus, hami saluhu paralado pasahaton tabe matu sudehamu ruas ni Huria. Asini rohama dihamu, jaladame nasian Tuhataima na mangaramoti hamu saluhutna. Di bagasan sadarion, tung tama dohita badok molyate tu debata. Di saluhut padonganion doho pangaramotion di debata. Hita alani i tapuji matuhata jalata soba ma ibana taideho ma soba ma Jahoba. Maruas ni Huria jongjong mahita saluhutna. Tung sotara samdo holong niru hani debata di bagasan pardalanan ni ngolutta. Jala tung sohasuha tendo denggan ni basana. Nuaing marpungu dohita di bagasan coroon. Patupahon pesta gotilon. Bakalason pasu-pasu ni debata. Nata jalo di bagasan ngolutta. Didok kata ni debata, puji hamu maibana mardongan suara ni saruni, puji hamu maibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamu majahuba mardongan tali sayat dohot panortoron na marliat. Puji hamu maibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamu maibana mardongan ogung Panggora, puji hamu maibana mardongan ogung panonggahi. Atong tapuji ma tuhata marhite hite ende nomor 525 ayat 2. Puji ma Jehovah debatata, amen haleluya, arasi rohana, suburung doibana, amen haleluya. Amen, haleluya, endehon, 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 amen, haleluya. Namar pungu dohita ruas ni Huria HKPPJ Jantung. Marolop-olop makalaso dengan bahasa ni Jahoba di pesta gotilonon. Ibana domual ni pasu-pasu dohot hangoluata. Nuaing pe patarida hontama parsobautan
Panidang yota dohot las ni rohata di pasu-pasu ni Jehovah naung tajalo, marhite-hite pesta gotilon na tapatu paun. Atong amang panggual pargoci. Alu-aluhom majolo tu debata ama na mano palangit dohot tanoon dohot nasa isina. Ima Tuhan Jehovah ama na hutada kami di bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Alu-aluhon ma tu Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na sasadai na paluaho kami siya dosa dot hamatean marhite mudarna na badiai. Alu-aluhom matutod di porbadia na ruar sian amai, dohok sian anak na Tuhan Yesus Kristus, na pajongjong huria na badiai. Nunga di alu-aluhon hamubi tu di bata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus dohoto di parbadia, otpe amang panggual pargutsi, namar mula do nasa na adong, jala di bata do haroroan ni saluhutna, nuaing bahendamang ma jolo godang mula-mula, laos badumu ma dohot godang sobba-sobbai, asa jolo marsobba kami tu jolo ni Tuhan di bata Jehovah nasa sadai, na tumapalangit do tanoon, doho tu anak na Tuhan Yesus Kristus, naong mate humokopita, jala mulak mangulu, dohot tu todi parbadia, na mangalehon hasisan ni dosa, las ni roha, dohot ngulu na ibaru na sora sudai. Nunga huso bahami be Tuhan Jehovah marhite tangan si majujung dohok roha. Nuaing pe amang pangwal pagoci. Naing lihat tonon nami ma Kristus sileho pasu-pasu songon panidang yon nami tu portivion. Alani i. Bahedamang ma godang liat-liati asa mga liat hami makalaso jala makamulati ho pasu-pasu ni debata na usaha tu hami be. Asa mga liat kami mangulopon hanguluan naong pinatupa ni Tuhan Yesusi. Asa mga liat kami mamaritahon barita nauli, jala patupahon ulaon asi ni rohai, asa hata hahorasan, hata las ni roha, hata hadamion, hata hasonanga tu bangso nami.
Tuhita saluhut na liat na lolo. Nunga taliat torta pataridahon, panidangyot tataringot tudenggan basa di Jehovah di pesta gotilonon. Nunga tapatuduhon parsobat tatu Jesus Kristus silehon pasu-pasu tungguluta. Ibana do raja nama masu-masu boni ni akan nataula. Jala laus ibana do silehon hanguluan dihita. Atong tapuji ma tuhata marhite bukuede sangap di Jehovah. Amen, haleluya. Namo Raja aman, mulia do Jehovah. Amen, haleluya. Napati pemar, boni debatata. Amen, haleluya. Rati gorjana, sungguh saleleta. Amen, haleluya. Enehon, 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 amen, haleluya. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toddi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni sude dengan bahasa na marragam-ragam. Pasu-pasumdo ubahen marparbue na niula ni tangan nami. Jala di parmudu hodo hami na tinopam asa unang rapar. Jala siat tangamu do sude hujalo hami. Nasa na dengan tu daging nami doho tutod di nami. Mauliate marohanami diho, pasu-pasu mahuriam sadarion patupahon pesta gotilon, dohot pesta punca tahun transformasi. Sai jalo mahamuliateon ni rohanami, akup ni i, sai leho matodim tuhami, nama muhai dohot patiurhon mata ni rohanami. Asalam huidahami sude na denggan, sude na uli napi natongomi tuhami. Asalam ringgas rohanami mamuji dohot pasangapodo. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marid de mahita. Patik ni debata di minggu tasadarion imana tersurat di Rom bidualu ayat 20. Alai tabotodo saluhut na do manupak tunarenggan diaka namar holong ni roha di debata aka na jinona siat tahinahian ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tuado pani debata lau mangulahon na hobar tu patit nai
Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hubar tupatimi. Amen. Marid de mahita. Tuhan jodoh marsang kuangati, anak salah pambahe nanti, atau kulak kadang paru nanti jorang. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale de batanami namarasi roha jala nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami rikot do asini roham, tu saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu pasere pami diri nami, sadariod di jolom, jala hu parhatopot tami, najok-jok do hami manibil sianak ka dalammu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sesama saluhut hagiduhan nami, doho pangalasyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahok maasini roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagogoon nitod di porbadia, asa tarapul situturo hanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat tami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot to hasesaan ni dosa. Roma hamu tuau, asa mangulu to dimuna, ninna Tuhan Jehova. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dadap, botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit husumba, gabe songon hapas domuse. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Marid de mahita. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, imana tersurat di buku Pesalmen bid 24, mamuka sian ayat sada rodi ayat pitu, tajahama marsika sorin. Ede sian aka anak nisikora. Dengganai akainatan, alai Jehovah Zebaut. Pola dolangan jala maras rohaku di bahed lungunna diaka alaman ni Jehovah. Marolop-olop do rohaku dohok sibuku tu debata na mangului. Dari aporik cumpangan jabu, jala leang-leang dapotan asar
Martua ma akan mangingani bagasmu, sai hodo pujion nasida. Martua mahalak ia di bagasan ho hagogonna, ia rohana sida di bagasan manuju dalan timur. Akka na ubolus rura partangisan, ibana do dibahen mualna, gabe maruli pasu-pasu nasida. Ido sahatna, martua do akka na tumangihon hatani debata, jala na peopsa. Amin. Marid de mahita. Tidakon maha porseotai songon na hinatidakon ni dongata saha porseaon disadok pertibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasohatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe asiatot di porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai, pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mula mangolu do sogot daging ni halak nong mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amin. Nuaing tabigi matiting ni huria. Shalom, Kristus dan Roh Kudus, para halado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit, dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, ait tagonado hamu manaon haporsuhon, ala niulaon nadenggan, molotungi lomoni rohani debata, unang ma ala niulaon naroa. Sebab lebih baik menderita karena berbuat baik, jika hal itu dikehendaki Allah, daripada menderita karena perbuatan jahat. 1 Petrus 3 ayatnya yang ke-17. Nama ragam, sada rapot padita hatopan. Hobartu program ni huriata HKBP di tanggal 27 Oktober, saat ro di tanggal 30 Oktober 2025 di Tupado Rapot Padita Hatopan, nama ringanan di Seminarium Sipoholon, ni dohotan ni Sudi Padita HKBP, borhat do 5 halak Padita Sian Huriatta, sialani i PHD kategorial macohot majo, jala diuduti muse mulai tanggal 3 November 2025. Tatangnya kema anggiat dengan mardalan rapoti di bagasan pangaramotion ni Tuhata debata. 2. Tahun transformasi HKBP dan Pesta Gotilon tahun 2025. 2 titik sada. Songon naung ditik-tikon di minggu nasalpu sadarion ima pesta puncak tahun ya. Papungota mai di acara khusus
dung sipul papungu pelean paduahon. Tolu, pelean topangan tu haporluan Natal. Pelean kantong 2B na sailaon tapatupa lahot tu haporluan diakoni sosial mamuka minggu sadarion patu paotta mai gabe tu haporluan ni perayaan Natal tahun 2025 di Huriatta. Opat, apresiasi ruas nama rumur 70 tahun tu Gijang. Hobar tu program pakkobasion ni Huria di hari Minggu tanggal 2 November 2025 naroon di parmingguan pukul sia 30 WIB. Patu paon ni Huriatta do pasahat ulos hatuaon tu ruas nama rumur 70 tahun tu Gijang. Ima nama ulang tahun sahat ro di tanggal 2 November. Aka Guarnasida boy mata bereng di lembar warta na adong di Hitabi. 5. Tikting Marbagas, Tikting Parjolo. Naeng Majalo pasu-pasu Marbagas ma Willy ing Parjolo. Naeng Majalo pasu-pasu Marbagas ma Willy Elman Hutasoit. Anak ni Amang Royston Hutasoit nahinan, tubuh ni Inang Mada Uli Boru Manik, Sian Huta Jalan Raya Ciracas, nomor 47 Ciracas, Wek 4 Ciracas 1, Huria HKBP Cijantung, Dohot Orwana, Novelia Huta Barat, Boru ni Amang John Peter Huta Barat, tubuh ni Inang Neti Boru Lumban Tobing, Sian Huta Jalan Samosir Sada, nomor 3 Pematang Siantar, Mang Jairing Tua Hatigoran Silalahi, umur 22 tahun. Sinoduk ni Inang Diana Boru Pakpahan, na di hari Senin tanggal 20 Oktober 2025, alamat Jalan 8 Opat, nomor 33 RT 10 RW Sada Pekayon, Wik 10 Sia Kali Sariopat. Saya dipargugui Tuhatta debatama keluarga namar habot nirohai uhut tibu tarapul. Songoni Horas. Hobar tu ulota nuaing tabigema madok hata ketua panitia pesta gotilon dan tahun transformasi HKBP. Week sada sahat tu week 23 suang songoninang napo sebulung remaja dohot sekolah minggu. Di bagasa sadarion di Patupa Huriatta do pesta puncak tahun transformasi dohot pesta gotilon ni Huriatta tahun 2025. Marlasi roha mahita di bagasa sadarion jala mangido hamia manginang asa saluhuk nahita mangido pangurupion tutuhatta di bata dia kapakobasion ni Huriatta tu akari na mangihut lam tu dengganna lam tu sikopna. Pesta Gotilon dan tahun transformasi di Enet Huriatta do marhiti-hiti tema muliakanlah Tuhan dengan hidupmu. Dengan subtema perayaan pesta panen menjadi kehanya. Dengan subtema berdasarkan tema yang sudah disampaikan
buat pesta kita pada hari ini menjadi pesta puncak. Panitia menyampaikan sudah banyak dan kita kadang sudah setengah miliar. Amanginang, panitia sudah berupaya menghimbau kepada semua melalui amanat tahun transformasi sebagaimana diamanatkan dalam gereja kita Huria HKBP Nabuloni. Tahun transformasi tahun ini menjadi tahun pertama, tahun depan tahun kedua, terus sampai tahun 2028. Panitia mengharap bagaimana amanat tahun transformasi semakin jaya, dan secara khusus di HKBP Cijantung. Panitia sudah berupaya menggali dan menghimbau Amang Inang, Naposo Bulung, dan yang semua yang terlibat termasuk eksternal untuk melakukan tahun transformasi, termasuk dipadukan dengan Pesta Gotilon. Panitia sudah melakukan upaya pertama menabur boni. Kita Manginang mendapatkan dana 150 juta rupiah. Lalu melakukan aktivitas dan pelayanan persembahan di rumah perubahan dengan mencanangkan janji iman pada tanggal 19 Juni yang kita akhiri sampai dengan janji iman di 19 tong dohu patu pahami mabain raplas rohatta di bagasa sadarion majual kupon. Tabagi tu sude wek tu sude ruas. Asang giat rapita makalason siap mandogo satu botari. Molo ahape di patu panitia manginang gabe hadiah las marohamu madapotan non. Martangnya kita tuhalta nombuli dapot tatuari na mangihut. Tong dope di patu panitia silua gotilon. Ima papungu akalas nirohata marhite-hite wek dohot punguan kor. Na perpudi tong dope di bebato panitia tuhamu saluhu na manginang marhite-hite wek. Ima patupa si panganon pesta gotilon di parsaurata di bega sasadarion. Saluhu na yang manginang hami mangido maaf. Molotok kumurang pangulohonon nami. Sian nama muka diojakon huria tahami gabe panitia. Sahat tuari sadarion. Marbu abayno mahamu saluhu na natapatu bai mabai lasi rohata mai. Jala pamas bisa dok parnguluata marhite-hite pamujion di Guriata HKBP Cijantung. Amanginang dung sipul parpinggota di bagas sadarion upangi dohami rak mahita makalas sonanos. Noeng tapuji matuhata marhite kor gabungan HKBP Cijantung.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan itu hata Yesus Kristus di Mingguta Sedarion, di pesta puncak tahun transformasi, pesta Gotilon HKBP Cijantung, doh di minggu pasa pulusiahon dung hatani di bata na dipilit mabohali hita tersurat di surat 2 Timotius tolu ayat 10 sahat rodi 10 pitu. Songonon ma hatani di bata. Alai di hutoko doau di poda, di parange, di tahi, di haporsiaon, di labas, holong doh benget ni roha. Di bagasan aka pangalileon, haporsuhon, aka namasa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra. Pangalileon nasai gudang do hutaon, jala di palua Tuhani doau sian saluhut nai. Alaidang terbahen sohona lili, nasa nanaing marparange na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Alai na makapugani hamagwan na do aka parjahat doh si ulas uti-utian na pautoto na sida uhut di pautoto. Alai anggoho saimian ma di bagasan aka na ginuruhon jala naong hina porsiaan mi ay di botohodo na mengajar hotca tuho. Uhud ala di botoho sian si ete-etehon mi dope surat na badiai na margogo pabisuk koko asa taruli di haluaon marhite-hite haporsiaon di Kristus Yesus. Ay nasa surati sini haton ni debatado jala hasea mamudai, mamicang, pauliulihon, manogu-nogu di bagasan hati goran, asari pas salat ni debata, hobas, tunasa ulaon nadinggan. Ido sahatna. Horas marita kamanginang. Baru mula songoni caraku, songona somar pesta do hitate. Horas! Semangat doh ramang paditon nakin na rohamu mulu songon na perjuli suaraku nakin. Na di gereja maju hita kamanginang. Horas! Amang multimedia boydo berengotan na di alaman di gereja ta. Na di alaman di gereja ta ma perjolo hutabi hami. Horas amanginang. Oh tapi gitu. Pinai luar ni. Ubege hami do suara muna kamanginang. Alai nanget dope sahalinaya sa gogo. Horas amanginang na di teras. Wah gugudo. Unggodang kuah lagi sa kita. Na di aula, na di selasar kiri kanan ni gereja taon. Hutabi hami matok kamu akamanginang. Horas amanginang. Jalan moloboy amang pitu ni gereja tay dibuka matong. Asaboy binereng, ya. Suatu gabi serana asing pakilan nasi desya kita. Iya. Jadi narap doh hita kamanginang dah. Rap doh hita na di gerejaon, na di teras di gereja, na di aula. Nuai ku bereng na di aula. Unang cotor gati-gati hamu amang multimedia nami. Na di aula. Bek kamu jangan muda kamanginang. Horas. Na di halaman, na di teras. Wah, gudak kia do nasida. Parjolo akamanginang rap na spesial do hitan waeng dia do pani di bata. Amin. So tungarong na makilala na di jolo na spesial, na di gijangon agak spesial, na di turuan hurang spesial, na di aula dang spesial. Rap do spesial hita dia do pani di bata. Amin. Ala ni kondisi ni inganata gerejata bagas jorot taudo ikota sagima aka inganan parhudulatai. Jadi suatu morulas ni rohata ala huboto do na igerejon nakin tonga pitu nong sahat do halaki di gerejon.
Adong ko hubereng nakin status WA ni Ruas ni Huriata, kami sudah di gereja na, tongapi itu, maaf, au pe sumartapiat dope. Ada ngai bae di WA na statusna, kami sudah di gereja. Luar biasa. Jangan mangapiak kamu bahasa di luar, narodo hama tong jam 8:05. Au tongapi itu hamu naki malang jam 1 pagi, di joluhiat do hamu hudu. Jadi mara asarap kita marlasni roha, nang pe ya dang rapita di bagas joroon, adong na di alaman ni gerejata, adong na di selasar, adong na di aula ni gereja taon. Ale rap do hita marsauliho kata ni debata, dohot pasu-pasu ni debata saudarion. Songoni do nang akar ruas ni huria, amanginang na di luar ni komplek ni gereja taon. Mungkin di Jabuna, mungkin natongol di rumah sakit, mungkin dia kaulaon. Hutabi matok kamu, sada-sada hamu di Jabumuna, di rumah sakit. Hutabi matok kamu, sada-sada hamu di Jabumuna, di rumah sakit manang di dia pehamu, gogoma alusi hamu tong. Horas amanginang na di Jabu, na di rumah sakit, dot dia kaingalan nama ragami. Dak tabigi na sida, ale dibigi Tuhan idui. Basong nas terbigi dong paditan narhamu nakan dak tabigi memangi. Ale Tuhani pasti do, mabigi tabi nasida, parfarasan nasian nasida. Nuang di pesta tahun, di minggu pasa polisia honon, laos tapau buk gabe puncak tahun transformasi AKBP Cijantung, laos gabe pesta parolopolopon pesta gotilon, didok hatani di bata tu hita, molo tema minggu sadarion, manugu hita asaripas, jala hobas, tunasa ulaon nadinggan. Diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Ahadu mabain gaberi pas jala hobas tunasa ulaon nadinggan. Apa dan siapa yang memperlengkapi kita untuk setiap perbuatan yang baik? Baik. Si jaha bibil do hita saluna kamanginang, si jaha bibil do hitakan, minimal seminggu ta jaha di gereja, ganu pari ta jaha di bagas tabe, jala adongko hita nuaing mentradisi Alkitab dari Kejadian sampai Wahyu. Saya yakin kita yang ada dalam ibadah minggu hari ini pun sudah ada yang melakukan. Sekarang yang mau dikatakan oleh firman Tuhan hari ini kepada kita, siapa yang rajin membaca firman Tuhan, siapa yang rajin membaca Alkitab dalam kehidupannya setiap hari, pasti dia orang baik. Amin. Pasti dia selalu hidup dalam kebenaran, pasti dia hidup dalam kasih, pasti dia hidup dalam keadilan. Kenapa? Karena firman Tuhan diberikan kepada kita berguna untuk surati sini haton ni debatado jala hasea memudai mamicang paulihon manogu-nogu di bagasan hati goran asari pas halat ni debata hobas tunasa ulaon nadingkan. Firman Tuhan itu diilhamkan oleh Allah, diberikan oleh Tuhan kepada kita yang berguna untuk mendidik, mengajar, menegur, membawa orang ke dalam perbuatan-perbuatan yang baik. Makanya saya katakan, siapa yang rajin membaca firman Tuhan, pasti dia orang baik. Siapa yang rajin mendengarkan firman Tuhan dan membaca Alkitab, pasti dia terus diperlengkapi menjadi pribadi yang melakukan perbuatan-perbuatan yang baik. Jala di hati di baton, di hati Indonesia didokon diperlengkapi asaripas jala hobas di dalam bahasa setiap pembacanya, pendengarnya dengan lengkap, sempurna, dengan lengkap, sempurna, tidak setengah-setengah, tidak setengah-setengah. Alani do hita kenakin, dipicang do hita mula do kumurang, dibohali do hita, jala ditogu-togu do hita, dipodai do hita. Dia secara sempurna memperlengkapi kehidupan kita.
Dan kata diperlengkapi ini dalam bahasa aslinya juga mengandung makna Dia Allah melalui firman-Nya juga memenuhkan kita dengan segala sesuatu yang kita butuhkan. Dakolan memperlengkapi secara lengkap, tapi Dia juga memenuhi kita dengan segala sesuatu yang kita butuhkan dalam kehidupan kita. Dan diperlengkapi ini dalam makna yang ketiganya. Dilengkapi untuk melaksanakan tugas yang dikehendaki Tuhan dengan baik. Diajar, dibohali, jala dipasikop, laho mangulahon aka ulaon nadingkan. Jadi kita tidak hanya disuruh, tidak hanya diajar, tapi Dia juga menyertai kita untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang baik. Alanido dilokon hatani dibata. Tadokon doi nang mariti hatani deta. Dang tarpatu pahita ulaon nang gosalaka. Onggo dang mardongaton Tuhan. Dia mengajar kita, Dia menyuruh kita, Dia memperlengkapi kita, dan Dia bersama-sama dengan kita. Jelas di pesta tasadariope, dada holat di bohali hita, dada holat di lehon narikoti di hita. Alailas didongani Tuhani do hita, nang ditongotongani nang parsaurata sadarion. Jolo hudokon, molo si jaha hatani dibata do hita. Kita sudah diperlengkapi dengan lengkap, kita sudah dicukupkan dalam segala sesuatu, dan Dia juga menyertai kita dalam melaksanakan apa yang Tuhan perintahkan itu dalam kehidupan kita. Ulaon nadinggan perbuatan yang baik. Bukan hanya tindakan moral yang baik secara umum, tetapi di dalamnya juga mencakup tentang segala hal-hal yang Allah anggap baik, yang kita harus lakukan, yang diikat oleh kasih, kebenaran, dan keadilan. Alanio diamu akamanginang, halak naringgas mabige hatani dibata, halak naringgas majaha hatani dibata, dan dia membaca, mendengarnya dengan baik, pasti dia sudah diajar, sudah dituntun, sudah diperbaiki, dan sudah dididik oleh Allah. Maka hasilnya, buahnya, pasti hidupnya benar, pasti hidupnya berdampak, pasti hidupnya mendatangkan sukacita. Alanido di pesta tasadarion, di olop-olop tasadarion, di tahun transformasi di tahun 2025, di tahun pertama 4 tahun transformasi di HKBP, di puncak ibadah kita diingatkan, kita sudah diperlengkapi oleh firman Tuhan dalam kehidupan kita. Sekarang bagaimana kita terus berjuang menghasilkan buah-buah yang baik dari buah firman Allah yang sudah mendidik, mengajar, dan memperlengkapi kita itu. Jadi sederhana nak kamanginang kita na di gerejaon, na di teras ni gereja, na di aula, na di bagas tabe, pakkorhon ni haringgason majahatan di bata, parbuena, parbue nadinggan di bagasan ngoluna si ganupari. Hidupnya akan selalu hidup yang mendatangkan pujian, hormat, dan kemuliaan bagi Tuhan. Hidupnya akan semakin mencintai dan merini keinginan mi ali Jehovah Sebaot. Pola dolangan jala maras rohaku di bahed lungunna dia kealaman ni Jehovah. Marlopolop do rohaku dohot sibukku tu debata nama ngului. Orang yang semakin diperlengkapi oleh firman Tuhan, hidupnya akan semakin rindu berjumpa dengan Tuhan, semakin rindu bersekutu dengan Tuhan. Dia akan selalu merasa sedih jika tidak dapat berjumpa, bersekutu, dan beribadah kepada Tuhan di dalam kehidupannya. Dia mengatakan begitu indahnya lah tempat kediaman Tuhan. Laus ido neng si parbui honon ni hatani dibata dot pestata sadarion. Mungkin setiap tahun dalam sukacita olop-olop gotilon kita ada sesuatu yang baru yang berbeda, dan tahun ini ada sesuatu yang mungkin juga menurut kita berbeda.
Ahamana parjulo na berbeda tahilala di tahun otahe di pesta tahun. Manganan nok kita masih buan. Manganan nok kita masih buan. Semoga cukup anon si panganota. Jala di kebersama atas sadarion, dah. Unang doko kamu, dang wek nami hamu, unang doko. Ya. Inilah salah satu buahnya kita mau saling berbagi. Mau saling memberi. Dan di pesta kita hari ini, kita juga bersama. Sangaro disakawi panitia, bainon nami doamang si panganon, spesial pada panitia pada dia untuk isei, untuk padita doa dang boy. Di dia jauh ni padita tahe. Wek dua nina atong situ wek dua melapor mahami para dihamu si panganon nami dan iku. Ngai para di situ wek dua si panganon ni padita dohot keluarga. Ale molatung lomor hak wano tu wek 10 sada liok kamu dah. Dah unang suatu doko kamu wek dua hamam paditaan. Kenapa? Ini kita mau membangun juga ya kita ini tidak ada yang dispesialkan karena semua kita adalah spesial di mata Tuhan. Kita semua berharga di mata Tuhan. Dan orang yang sudah hidup di dalam firman Tuhan itu maka dia juga terlatih, terdidik bukan hanya rindu berjumpa dengan Tuhan, tapi dia juga rindu untuk selalu membuat yang terbaik bagi juga rindu untuk selalu membuat yang terbaik bagi Tuhan. Mana yang menyenangkan hati Tuhan? Alanido di pesta tasedarion, tau uji, tapar situ hodo, asa sude pasu ni debatan ni nelehon na tuhita, boy gabe pilihan na hucus di hadapan ni debatan. Dari holan amplop gocilotai gabe delata mamelehon na dinggat tu debatan. Dada holan marhite-hite aka kupon na tatuhori berbentuk nominali gabe pelean na hucus di hadapan ni debatan. Alai marhite-hite hadiriota gabe pilihan na hucus di hadapan ni debatan. Alanido udokon nang tua kapiga-piga rosi huri na pajupang jalan nam hujub pakon marsitutu. Dada holan marhite hepeng pasahaton pelian tu adupan ni dibata. Na pinasu pasu ni dibata marhite-hite sinamot marhite-hite aka materi pelehaon mai sadenggan-denggan. Tapi jika Tuhan mempersembahkan kepadamu talenta-talenta yang lain, Tuhan menganugerahkan talenta-talenta itu kepadamu, persembahkan sebaik-baiknya bagi payakom ba molotung hukwari be guari juate sotung muruk kamu te. Hampir seluruh dunia ini saya kira kenal dengan Amang Joel Simorangkir. Saya masih anak-anak saya sudah dengar suaranya bernyanyi. Ternyata saya tahu dia bersama-sama dengan kita menjadi warga jemaat HKBP. Lalu saya bilang sama Amang Joel, Amang, Tuhan sudah menganugerahkan talenta luar biasa bagimu. Persembahkan itu di pesta Gotilon tanggal 26 Oktober. Siap Amang, mulialah Tuhan. Rob Yaodo si Jose tanggal 26. David Simanjuntak warga jemaat kita sudah sampai ke luar negeri mempersembahkan suaranya menyanyikan pujiannya. Katakan kepada Sintoweknya, ajak Amang David Simanjuntak untuk mempersembahkan yang terbaik. Ada 12 orang anak-anak sekolah minggu kita idol dan yakinlah satu waktu dari 12 itu ada yang menyediakan penyanyi luar biasa di Indonesia ini. Lalu saya bilang sama sekolah minggu, latih mereka. Dan mereka nanti akan juga mempersembahkan yang terbaik. Oh Amang, dang adong diau hamuraon. Dang adong diau suara marede, wek nami sodoh pemarkur, ala napal sodoh hami sudena saweki ninda. Ay bu ama, pitu hali huguro kami edi, walu hali salah, inna kan? Akhirnya husepakati hami mak, pendengar yang baik majo hita taonon. Alay songon hata ni edit kortai dulu lagi wajibi di intro nenakin. Waduh hita kanong ripas dia kaulaon adinggan, dang songon ah dokon, dang be songon angsa.
Oh, ini ada mulang sa teh. Oh, ulu mangelili itu tidak dana kibai liliang sei kan. Jangan dokter baik nawa mang. Tuhan minta persembahanmu yang terbaik hari ini amang inang. Gari pele aku bedang adong sadarion ninna. Dalam hatinya. Jangankan amplop gotilo namang. Jangankan kupon amang. Jangankan lelang apapun amang. Persembahan saya pun tidak ada minggu ini. Amang, inang, Tuhan minta persembahanmu terbaik hari ini. Jam berapa nanti panitia pulang dari gereja ini selesai pesta. Jam segitulah kau pulang. Itulah persembahanmu yang terbaik. Amin. Unang saya mangan atong tormago hita. Dangarok terpelihonau. Dangarok terbainau. Pele aku ima, asa semangat sudah ruas nihuri akai biji jantungon. Saya tidak akan pulang sampai pesta gotilon ditutup dengan doa. Amin. Jadi mulai songono godang tanuaing di gerejaon, di parkiran di gereja, di aula, di selasar kiri kanan, pukul 10:05, di pukul 10:08 anu botari songono matong toropta. Amin. Radio hita. Anggua udah tarberek gawan lo kamu sudi. Ale yang Tuhani dibereng do. Tapi pas minggu di suku paditai radin nahamu habe ngatur mula koin Tuhani dan non de. Radin kita kamang inang. Berarti along kuna mula kon. Sapartulu do begi mandok radi. Berarti 2 pertulu dah radi. Radin kita sampai botari di gerejaon. Salinari. Radin kita di gerejaon sampai botari. Amin. Ima peliatan hucus di adopan ni debata. Amin. Martangi yang mahita. Mauliati madiholi Jehovah Tuhan nami. Nunga di palua soha mi marsaor. Di tonga-tonga ni minggu pasa pulusia dung tritatis. Nalos gabe pesta puncak tahun transformasi. Dahot pesta gotilon HKBP Cijantungan. Mauliati diho Tuhan. Nunga di par tonga-tonga di padal ningulu nami tujuan. Los marhititi pesta para lupo-lupo na sadarion. Nang marhititi ulawan pesta gotilon na Tuhan. Paluas mahutad dahami. Hina godang ni pasu pasum. Nang binasa basahon mo dihami di ngulu nami namar ragami. Dang marpatcohot ako. Mama sumasuhon pasu pasumi dihami. Marhiti hai pason. Gogo. Hatauon gabi tau hami manguluti ngulu nami nang makanguluhon mangulahon akaulon nami sigado pari panadaon nami imay Tuhan gabi tau hami nang mamilihon akapilian nami na duminggan tu adepanmu marhiti ragamnya kapilian naboy tarpatu paha uloy mahami Tuhan amin. Marede mahita lah dikira marede tabasahat ma pilihan dohot panupakyota tu persiapan Natal ni huriata di tahun lalu. Tuhan
Huria, na di garijon pasaton aka amplop ihut aka ruas ni Huria, na di garijon pasaton aka amplop gotilonna jala molo dang adong be pilihan amplop gotilon na ala sasa keluarga hot mana sida hudul di ngananna keluarga ima wakil ni keluarga ima nama buanan notu jolo alai molo risdo sudi keluarga naik pasato pilihan gotilonna boy matong rotu joloon diatur hon aka amang inang situat taman non songoni manang na di balkon na di jolo ni gereja na di aula do na di selasar nunga adong aka nama kobasi hita mangudur kita atong mangrade mahita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus lau makalason dohot makamulatehon dengan bahasa ni Jehovah atong di bagasan rohana madok moliat itu dibata ta puji ma ibana ta dehorma mangula hita jolma. Hamudongan sahuria nunga ita jalo dengan basa dot asini roha sian Jehovah tau ku hoddo salhutna silehon-lehon na dengan nasa na mauliutus ima na ro sian gijang dilehodo tuhita parbue ni tano parbue ni suasuanan doh parbue ni aka ulauta saluhutnai nunga tajalo sian Jehovah atong da tamama hita madok mauliate tu debata mauliate oh Tuhan nau mangalehon parbueni akan ulauna di dokha tani debata iko buato mumasian patu monaan ni sadok parbueni tanoi na dapoto sian tanomi naung nilehon ni Jehovah debatam tuho jala pasu pamasuhom mudi tu bagasan apang jala buanom mudui tu inganan si pilito ni Jehovah di Batam bahen inganan di Guarna ikon burju dole honomu parpuluan sian nasa gogo ni tano boni sinabur honmi sian saluhut na tubu di tanomi ganuk taon mauliate mariho Tuhan na mangalehon parbueni aka ulauna kupasahat kami mai bayan pelean na khusus di jolo atong taruh kamu maparbuen ni akan taula di bagasan lasni roha sudi mahitau marlopolop jala mariaya ay nunga manupahi debata di bagasan ngoluta ro mahamu tu jolo pasahat hamuma pelian muna tu debata mared de mahita Jala Matuha, Sai Mas Mamaha.
Los dong mahita. Bartulomo ni rohani Tuhani, nunga godang natabatupa, manang nataula di huriaton, alai godang nari dope nanaing siulahonota, manang naikon si paturiota di bagas joroon, atong tapariahi mai tujolwanon, songon nidok ni oputa si jolo-jolo tubuh, pauk-pauk kudali, pago-pago tarugi, natading taulahi, na sega tapauli, tuat si putih, nakok si deak, iai na umuli, ima tapareak. Ima tutu, ajari jala pergugui mahami ale Tuhan Jehovah, lau patupahon lomo ni roham. Molo penang godang na tapatupa, manang tatupahi di huriani Tuhani, dang nagabei si pangasahonota di adopan ni Tuhani, alai ala hinagokni pakirimota do anggiat lam asi rohani Tuhani tu hita sama parlinggoman ni siboro debatado silehot tua horas mahita di parorot Ima tutu pinuji maho Tuhan. nunga marbungaran hatani Tuhani di ngoluta jala nunga tajalo godang aka pasu-pasu sia tuhata songon manuk namulak tu sunukna songon takke mulak tu sokirna, songon ima hita mulak, jalamian manok tong di bagasa Tuhani. Asa horas tod di madingin, pir tod di matogu. Sai Tuhan ma mangiring-iring, asa lele kita mangolu. Ima tutu pinuji maho Tuhan. Atong mariras ni roha mahita, madapoton habangsa parasian. Asa tajalo talub ni roha, jala asa dapot asini roha hita, bahen pangurupion ditiki halihatanna. Amen tatangnya koma peliata. Ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo haruran salur silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masyan na lihon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu mai jarramoti, asahu parahasia kami pelianon, pati bulan narajaon mitokotongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami pardingkan basa na sumurung narodo hami tu jolom mabuan puji-pujian dohot olop-olop moliate rohanami ala di pasu-pasu hodo nahula hami gabe jupanggan sian nahula hami marlas ni roh hami nuaing mangalion silehon-lehon nami na denggan tuho nalau pasanga pokodo hami ala ni pangaramotim di hami ala ni pangaramotim di hami dohot di aka nahula hami jalan malua hami di baheko sian ragam ni parmaraan nahurang tamado hami nian
majalo asini roham nagudangi, ala jojot hulao si hami paretam. Sai sesa madosa nami, jala unang jujur pabahenan nami. Sai togu mahami marhite-hite si lehon-lehon mi, asalam hu pau bahami roha nasohasea, jala huitok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai buhai maroha nami marhite-hite terdim, asa hutadahami godang ni silehon-lehonmu Tuhami, asalam girgir hai madok mauliate. Sai urupi maakan napugos, dohot nadangol, unang loas mate atau raparon manang ise na makabiariho. Sai tatap ma na halionon jala suru panggurupi tu nasida. Sai apoi maakan amora naduma asa dilehot tuaka na hurangan. Sai pasu-pasu mahatam tu rohanami, ai ido hangluan ni tod dinami. Sai paingot kami di ujung nilakka nami, asa unang holan hangluan di tanoon hululi hami. Alai togu-togu mahami, asa hu parea kami hangluan dohot arta na soolo sudah. Silehonommu Tuhami. Sai pasu-pasu namanggonggomi hami, dohot akapanguhum, asa tigor uhum nasida. Jala asa diluhon nasida paripenai tuaka ulaon nadinggan. Sai paringgas hami mula ulaon, ai patikmu hiadui, asalam moru bilangan ni akan ajukat, jalam tu toropna para siroha, napa sangapok. Asalam moru bilangan ni akan ajukat, jalam tu toropna para siroha, napa sangapok. Sorin ro las ni roha do arsak di ngulunami, alai dumenggat doa sini roham, sian nasa hangluan di tanoon. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, sai pinerbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malam ni roham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa Tuhami. Una kami nan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon tu batama buhina tuho. Jala di pasar honma damena tutodim. Damang dainang dohot hita saluhutna, ala nungasipul acara ibadah tadi gereja, tauduti ma acara perayaan pesta tia. Alani keterbatasan di aula, boy mahita membuat tempat di selasar kiri kanan aula, dohot tenda na di jolo gereja taon. Mau liate horas madi hita saluhutna.